Minister Wever, bon dia. Ta mira den ta para kisas pa bishita algun otro pais den Latinoamerica of kisas tambe Merca, mirando cu esaki ta un mercado cu tambe naturalmente tin hopi comercio ta sosode? No, ban pone nos parti di nos maneho economico ta e e diplomacia economico, pues nos ta busca e mercadonan cu nos ta kere cu tin nos interes. Manera mi a menciona nos a wak esun di Colombia como importante, nos a hacié. Nos ta kere ku tin oportunidatnan den komersio ku Venezuela, nos ta bezig ta stimulá esei i parti di nos vishon p'e aña aki tabata e e Investment Summit na Hulanda, ku nos ta kere ta algu algu hopi importante mirando nos posishon den Reino, nos posishon den region tambe di Karibe. Semper Aruba tabata tin e e deseo i vishon pa pa bira un hub. Un hub di invershon i asina ei nos ta purba tambe di di stimulá e parti ei dor di showcase nos nos oportunidatnan na Hulanda. Nos tin diferente otro ideanan i diferente otro otro plannan pa pa amplia riba diplomasia ekonómiko, pero ya ainda eseinan ban pone ta den preparashon. Merka ta unu ku naturalmente ta keda interesante, pero nos a skohe awor aki pa enfoká riba Hulanda, nos ta kere e relashon den Reino ta hopi importante i nos ta kere ku Ku ban pone ya e parti invershon amerikano tòg bo ta wak ku ku den añanan a yega hopi mas fásil dor di e serkania, pero awor aki nos kier enfoká tambe riba e desaroyo mas sostenibel. Mi ta kere na Hulanda tin hopi hopi ekspertisio i deseo riba e tereno aki i pa kontribuí na un ya na tambe na un mihó relashon den Reino, un mihó relashon komersial entre e paisnan den Reino. Pero lo tin diferente otro mishonnan ekonómiko Comercial cu lo bay tuma lugar ainda durante e e gobernacion aki, pero ya ta cada bia nos ta tackle un, ora nos caba cu esun aki 21 di maart nos lo e ora cuminsa organisa e e next one. Un organisacion di un mision asina ta ta costa hopi tempo, nos tin mi ta contento di por conta cu e e ayudo y y skillsnan di di Arina cu ta nos investment agency cu ta bou di Departamento di Asuntonan Economico cu ta ku ta enkargá ku ful e organisashon, ful e legwork pa por organisá un un summit asina i tambe ku nos tin den e kaso aki kolaborashon tambe ku ku Arubahuis i ful e ekipo di señor Thijssen na Hulanda i naturalmente manera a menshoná dor di e netwerk di VNO tambe i ful nan konosimiento di e merkado komersial na Hulanda. Mi ta kere e biaha aki nos ta bai tin un bon impakto ku e summit aki na Hulanda. I despues ora ke ta kla nos tur hende deskansá un rato, nos lo kuminsá ku e preparashon pa e e otro mishon komersial. I ora ta asina leu lo mi bai anunsiá esei tambe.